sakang khani tola Aku saman bojadu Aku saman bojadu Bonole sanani kogya My dear friend, norokno haina hai technical official YouTube channel lo jotono no lamsogo. Dear friend song norong bagai haina hai ang ketal video update tuwi faika. Tini ni ketal video ni topic norok puila no ani video ni thumbnail lo nugui no sawi mamai khena. Ke an khapang ni friend song faidi sung tini o bukhokjuk das ni kongno kisisa sung Ovideo ni bisingtui salainai tei norok bai khola kholi ke share khailai haida ani friend song ingin norok Ovideo no full watch ke naidi friend song video no skip ta khaidi norok ekdom nakhengke full watch khlai naidi okay faidi sung o Elizabeth das ni kongno se sung tini kisisa salainai tei khubo kholainai okay friend song tini ni video ang tubui family most topic ke oise wanjiksa 12tarik go kaijaknani hinui sung finally bini koktu no kisisa manmani tei khonamani pheba o khonamani bisingtui kwbangma sini Tipra hasteni sini Tiprasa vlogarok kwbangma bini mungui video sunam laikha kwbangma no bono rules khalaikha kwbangma no bini mungui comment hamya silaikha tei salaikha potre pot ni bono seja laikha ha ngai phiaba tini o bukhokjuk khomulungni moncho sakao wafon vai jadu hinmani kisani kogya ni rsamnaisa o bukhokjuk potini boro omosi ang joto ani audience tei joto ani subscriber tei joto Tipra hasteni sini Tiprasa vlogarokno ang sungnani musungku o bukhokjuk tini boro na gajai de thangka na phasi sai de thui thangka nakiba o lengapura dasbaida khar thangka sung kichu bini news songo sung manya okay obono ang tini Ovideo ni bisingtui je sanani musungo ang laithangjak video bo bini mungui kaisa video rojak tongo norok hoito norok aborok naikhena norok saiman khana ga haino hai ang tini bini mungui video je sanam tu mani hingke boje 12tarik go boje bini kalai panda hinui sung khonamani oboni je soi bo o lengapura dasbaida soi no 12tarik go kaijakha ba kaijeko hingke je bolokarok bini fake news bini fake rules tei bini mungui je video hamya je sanamui tongmani bo abro nugyada bini mokol kri khada tabukhai bini bukhuk kri khada abono botini boro thang botangai sino reply rimaya sino kaham hamya saimaya hoito bini channel lo nugjayawi Haiphano sini o hastewa media kwbangman tongo bo obosoi bo korga sikrung ha bo to sijak nugjak bare rago bo thangjak wanjai rago bo asungno bo friendship ke tongjak bo tini khai media rokno naharoi bo media rokni busungo tei camera ni busungo bosawi kok sanani asukda himot kurikha bini English kok thairok bini Hindi kok thairok tini biang uri thamakya Chumai kare no khama changya nang kare khyang le tum thogya no no she nango langma shal bruno oning no sisari mangkham ble ha neta peta khaisimida sisari manba rsamung bisingti bo kaisa borok lama koroi tongmano sung rsamung bisingti no tuwi manu ha kaisa borok bukha bai dongmani rsamung bisingtui bukha songsai rimano kaisa borok tini khasrang ek tongmani
samani bisingtui khasarani rimanu nono omahai khaitung omahai tebu kuchuk kolok khaitung hnei nono je joto sara Tiprani chini Tiprasa public rok nono je obakai omahai hini wansugui nono help khaitung mani pheba nung tini amsuk borokni help amsuk borokni wansuk no nung ekdom botol chela baima haike nung sobai klangkha Haiphano nung muitunari di nung khoroksa Christian juk tasara nini family to all forever Christian no phase deacon phiaba norok pura sumsok khlaikya ha sumsok ni logi nung bo sumsok wngkha nung bo 1 number morke horo kalaikha nung abo kaham kai wansuk sidi bukhuk Elizabeth go you Guwahati no problem okay get ini video amsung nong situng joton no hambai joton no kaham korong tongwa jadi Tiprasa ayuk lokthung okay